mundimvere ine mbuye wanga rokana ine ndimawa inde mundimvere vere mbuye wanga inde kana ine ndimawa inde kama Tipempele siku omwe Yehova Mulungu wathu Atate wa Mbuye wathu Yesu Kristu tikulemekizani nthawi ino chifukwa cha ukulu wanu, kukuthokozani chifukwa cha zabwino zonse zimene mwatichitira komanso zimene mwatichitira mu tsiku la lero, makamaka potipatsa moyo wabwino komanso kutipatsa nthawi yoti makamaka tikachite chifuniro chanu mu tsiku la lero. Makamaka tsiku la lero tikuyamba msonkhano wathu umene takhala tikuyembekezera. Makamaka Mulungu wathu tikupemphani kuti msonkhano umene ukhale m'manja mwanu, mukhale patsogolo penipeni kuti ife tonse tizibwera m'mbuyo mwanu. Yende mwa ife toka sitingathe kuchita kalikonse, chifukwa chake tayamba kupempha kwa inu Mulungu wathu kuti mutitsogolere. Pala abale ndi alongo ambiri amene sanafikepo mpano ali m'njira zosiyanasiyana, tikuwayikiza mwa inu Mulungu wathu kuti athandizeni kuti makamaka tafikenso konkuno, kuti zimene Mulungu wathu mwatikonzera nawonso adzatenge nawo. Muyambe nafe tsiku la lero komanso mutamalize nafe msonkhano umenewu. Pala abale athu amene akonzeka kutiphunzitsa mawu anu, lolani kuti mukhale pakati pawo kuti akatiphunzitse zokhazo zimene ndicho chifuniro chanu, kuti mwa ife zitithandize kupata zipatso zabwino kuti tsiku lotsiriza tidzapeze moyo wosatha. Makamaka Mulungu wathu dalitsani ife tonse pamene tafikapo mpano ndi kutipatsa chikumbumtima choyenera kuti tikatsatire zimene mwatikonzera. Mwa Yesu Kristu tiyamika. Amen. 234 tete milili. Mundimvere ine mbuye wanga rokana ine ndimawa inde mundimvere vere mbuye wanga inde kana ine ndimawa inde kama ndino moyo wanga inde mbuye mkale inde mkale inde kama ndino moyo wanga inde mbuye mkale. Moni abale ndi alongo tiyamike Mulungu maka chifukwa cha chikondi chopambana chimene anatsera mu tsiku la lero, maka pakutisunga ife amoyo kuti tikapezeke mu tsiku la lero. Ndikukhulupirira kuti tonse timadziwa bwino kunena kuti pa dziko lapansi pamakhala zinthu zosiyanasiyana izo zimene zimakondanso kukhala zofananafanana, zimene nthawi zambiri tikapita pansika zili mavuto ukazizindikira kunena kuti kodi chinthu chenicheni cholondola chimene ndikufunacho apapa ndiyo chiti. Chitsanzo chabwino mwina titha kulengera memory card. Memory card. Nthawi zambiri munthu ukapita pansika kuti ukagule memory card, kuti ukazindikira kunena kuti memory card imene ndikuifuna oli chinoyo ndi iyi, kumakhala kovuta. Zimatengera iwokawo amene amazitsata bwino kuti akuuze zamene ungazindikire memory card imene ili yolondola. Chimodzimodzinso tikabweranso ku nkhani ya mawu a Mulungu, anthu ambiri amaphunzitsa mosiyanasiyana kuchokera pa mawu a Mulungu. Zipembedzo zambiri zimaphunzitsa mosiyanasiyana kuchokera ku mawu a Mulungu, zimenewo amadzimva kunena kuti chipembedzo chimene alicho ndicho cholondola. Koma chinthu china chimene chimakhala chonena kuti timagwiritsa ntchito Baibulo limodzi
komano timakhulupirira kapenanso kuphunzitsa zinthu zosiyanasiyana kuchokera mu baibulo limodzi. Ndiye funso limakhala lonena kuti kodi zinthu zonse zosiyana zimene anthu akuphunzitsa kuchokera mu baibulozi zingakhale zolondola? Kapena amene amalakwitsa amakhala anthu amene amaphunzitsa kuchokera mu baibulo? Chonchonso tikabweranso ku nkhani ya mpingo, anthu amakhala akuphunzitsa kumanena kuti ayi mpingo ono lonse ndolondola, kapena pa dziko lapansi palibe mpingo olondola. Pakuona za chifukwa chimenechi ndinachiona kuti nchopambana zedi kuti mu tsiku la lero tikaphunzitsane pamutu wakunena kuti kodi mpingo owona tingauzindikire bwanji? Kodi mpingo owona tingauzindikire bwanji? Tikamakamba za liwu lakuti mpingo titanthauza gulu la wanthu loyitanidwa pamodzi ndi cholinga chimodzi chofuna kudzampembedza Mulungu. Gulu la wanthu loyitanidwa pamodzi ndi cholinga chimodzi chofuna kudzampembedza Mulungu. Ndiye tikaone kunena kuti kodi mpingo owona umenewu tingauzindikire bwanji? Mpingo owona umenewu tingauzindikire bwanji? Chinthu choyamba chenicheni chimene tingakwanitsa kuzindikira mpingo owona umenewu ndi dzina. Mpingo owona tikhoza kuzindikira pogwiritsa ntchito dzina. Tikamakamba liwu lakuti dzina, dzina ndi liwu kapena ndi mawu amene timagwiritsa ntchito potchulira kapena kuyitanira chinthu china chake. Ndi liwu limene timagwiritsa ntchito potchulira kapena kuyitanira chinthu china chake. Choncho dzina limeneli ndi labwino zedi chifukwa limakwanitsa kusiyanitsa chinthu china pakati pa chinthu chinzake. Ndiye kuti zinthu zikakhala zambiri kumuza mwana kuti katengemu kaya fertilizer, mwana uja amadziwa kunena kuti musitozimu muli matumba ambiri, komano icho chimene ena katenga ndi chani? Ndi thumba la fertilizer. Ndiye kuti timakhala kuti takwanitsa kusiyanitsa pakati pa matumba ena onse amene ali mmenemo ndi thumba la fertilizer lija. Choncho dzina ndilofunika limakwanitsa kusiyanitsa pakati pa chinthu ndi chinthu chinzake. Tikamaonanso pa chilengedwe pamene Mulungu analenga zinthu zonse adaona kuti sikwabwino ayi kuti zinthu zizingokhala zokha, adalengamo munthu amene ndi Adamu ndi kumusiya munda wa Edeni muja. Mulungu atamusiya Adamu munda wa Edeni, tikamona mu buku la Genesis chapter 2 verse 19 ndi 20 tikaona kunena kuti Mulungu anatenga nyama zonse zimene anazilenga ndi kukampatsa Adamu kuti azitche mayina. Ndiye kuti pamene Mulungu anapanga chiganizo chotenga nyama zonse ndi kukazipereka kwa Adamu kuti akazitche mayina, Mulungu yomwini anadziwa kunena kuti dzina ndi lofunika, dzina ndi la ntchito. Timaonanso chitsanzo chabwino tikabwera mu buku la Genesis chapter 17. Buku la Genesis chapter 17 timapeza nkhani yokhuzana ndi Abrahamu komanso Sara. Munthu amene timamudziwa bwino kuti Abrahamuyu, poyamba iyeyu amatchedwa kuti Abrahamu, amatchedwa kuti Abrahamu. Tsono Mulungu anamuwuza kunena kuti kuyambira lero sudzatchedwanso kuti Abrahamu koma udzatchedwa kuti Abrahamu, kutanthauza kuti bambo wa fuko lonse. Tikamona m'buku la Genesis chapter 17 mu verse yake ya 5. Tikamonanso mu buku la Genesis chapter 17 verse yake 15 tikaona kunena kuti mkazi wa Abrahamu amatchedwa kuti Sarai poyamba. Ndiye Mulungu anamusintha dzina kunena kuti sudzatchedwanso kuti Sarai koma udzatchedwa kuti Sara, kutanthauza mayi wa fuko lonse. Ndiye kuti kutengera pa chilengedwe Mulungu amaona ndithu kufunika kwa dzina. Kodi mpingo owona umenewu ungadziwike ndi dzina loti chani? Mpingo owona umenewu umadziwika ndi dzina loti chani? Tiye tikaoneni kuti kodi mpingo owona umenewu umadziwika ndi dzina loti chani pakukaona mu buku la Matthew chapter 16 verse yake ya 18. Owelenga mutuelengera ku buku la Matthew chapter 16 verse yake ya 18. Matthew 16
mu verse yake ya 18. Ndiponso ine ndinena kwa iwe kuti iwe ndiwe Petro, ndipo pa ili ndidzakhazika mpingo wanga, ndipo makoma a dziko lakufa sadzagonjetsa uwo. Zikomo kwambiri. Pamenepo tikamawerenga nkhaniyo kuchokera mu buku la Mateyu chapter 16 tikayambira mu verse yake 13 kulekeza verse yake 23 timapeza pamene Yesu Khristu amacheza ndi ophunzira ake. Ndiye Yesu Khristu ankafunsa ophunzira ake kunena kuti kodi anthu akumati mwana wa munthu ndiye yani? Ndiye ophunzira ake ankayankha potengera ndi mmene anthu Yesu Khristu akumamudziwira kunjako kunena kuti ena akumanena kuti niyo ndinu mmodzi mwa aneneri akale, ena akumanena kuti niyo ndinu aneneri Yeremiya, ena akumanena kuti ndinu Yohane Mbatizi. Ndiye Yesu Khristu funso lija analisintha anapereka kwa ophunzira ake kuti kodi nanga niyo mukamona mwana wa munthu muti ndiye yani? Ndiye Simoni Petro anamuyankha Yesu Khristu kunena kuti inuyo ndinu Yesu Khristu mwana wa Mulungu wamoyo. Ndiye timaona kunena kuti Yesu Khristu mu verse yake 17 anamuuza Petro kunena kuti ndiponso ine ndinena ndipo ndi odala Simoni Barayona pakuti sithupi kapena mwazi zimene zakulula izi koma Atate anga akumwamba. Ndipo ndinena kwa iwe kuti iwe ndiwe Petro, ndipo pa thanthwe ili ndidzakhazika mpingo wanga. Tikamaliona buku limene la Mateyu chapter 16 verse yake 18 timakwanitsa kupeza dzina la mpingo wa m'chipangano chatsopano kuti umadziwika ndi dzina loti chani. Yesu Khristu akulankhula kunena kuti ndiponso ine ndinena kwa iwe kuti iwe ndiwe Petro, ndipo pa thanthwe ili ndidzakhazika mpingo wanga. Chinthu choyamba tione ndikunena kuti Yesu Khristu pamenepa walankhula za mawu akuti mpingo. Tsono mawu akuti mpingo amenewa amatanthauza gulu la wanthu. Kungogwisa ntchito mawu akuti mpingo timatanthauza gulu la wanthu. Timaona chitsanzo chabwino mu buku la Mateyu chapter 8 verse yake ya 1 pamene Yesu Khristu anamaliza kuphunzitsa chiphunzitso cha paphiri. Mulembo wa buku la Mateyu adanenapo kunena kuti pamene Yesu Khristu ankatsika pa phiri akuti mipingo ya wanthu inkamutani inkamutsata. Ndiye kuti ndi gulu la wanthu limene Yesu Khristu linkamutani linkamutsata. Tanthauzo loyamba la mawu akuti mpingo kutanthauza gulu la wanthu. Koma tikabwera ku Baibulo tanthauzo la mawu akuti mpingo litanthauza gulu la wanthu losonkhana pamodzi mwacholinga chimodzi chofuna kumpembedza ndani? Kumpembedza Mulungu. Ndiye kuti iniyo ndi iniyo tikapita kusika tikapezako kuti kuli anthu ambiri, koma anthu ambiri amene ajawa titha kuonena kuti ndi mpingo potengera ndi mmene chichewa chathu tingachigwiritsire ntchito. Koma anthu ambiri amene si mpingo kutengera ku mawu a Mulungu, chifukwa chonena kuti anthu amakasonkhana kusika ndi zolinga zosiyanasiyana. Koma anthu okhawa amene amatchera kuti mpingo m'Baibulo umu ndi okhawa amene amasonkhana ndi cholinga chimodzi chofuna kuntamanda Mulungu. Choncho pamenepo Yesu Khristuso akunena kuti ndipo ndidzakhazika mpingo wanga. Tikaoneni mawu akunena kuti wanga akutanthauza chani? Mawu akunena kuti wanga ndi mulowa m'malo wa dzina la munthu amene amalankhulayo. Kodi munthu amene amalankhula ndi ndani? Yesu Khristu. Ndiye pamene Yesu Khristu akunena kuti ndipo nditiwe ndiwe Petro, ndipo pa thanthwe ili ndidzakhazika mpingo wanga. Mpingo waukhazikitsa iyeyo nkupita. Anthu kumafunsa kuti kodi mpingo ndi wandani? Inu ndine ponena lidzili mpingo ndi wandani? Wa Yesu Khristu. Chifukwa chonena kuti chani? Amene amalankhula kunena kuti mpingo wanga ndi ndani? Ndi Yesu Khristu. Choncho mpingo umenewu umanenedwanso kunena kuti mpingo wa Khristu. Tsono tikamanena mawu kunena kuti mpingo wa Khristu zimatanthauza chonchi. Bwino tanthauzo la mawu kuti mpingo kuti ndi chani? Ndi gulu la wanthu losonkhana pamodzi mwacholinga chimodzi chofuna kumpembedza Mulungu. Ndiye tikamakamba za mawu akuti mawu akuti ndi mperekezi. Koma tikabwera ku mitundu ya aperekezi tikamaphunzira tili ndi mitundu ya aperekezi yosiyanasiyana. Kodi ndi mtundu wanji wa mperekezi? Kwanza athu amene anapita ku sukulu akamanena zawo amanena kuti ndi preposition of possession. Mperekezi osonyeza umwini wa chinthu. Ndiye tikamakamba za mpingo wa
Khristu timangotanthauza kunena kuti ilili ndi gulu la wanthu, koma gulu la wanthuli mwini wake ndi ndani? Ndi Yesu Khristu. Umu ndi mmene tingauzindikirire mpingo woona. Choncho ngati pangakhala kuti pali mpingo wina umene umadziwika ndi dzina lina osati dzina limene lila mpingo wa Khristu, mpingo umenewo sungakhale woona. Timaonanso chitsanzo chabwino pamene Paulo amalemba kalata kulembera mpingo wa Khristu, kulembera mpingo wa Khristu umene unali kwa Roma. Mu buku la Roma chapter 16 mu verse 16 amawuza kunena kuti apatsene moni kwa ana wina ndi nzake, monga so mmene mipingo ya Khristu iwo patsamoni iwo. Mipingo imene mpingo wa Khristu paliponse amachedwa kuti mpingo wa Khristu, mpingo wa Khristu. Ikakhala yambiri ngati mmene tasonkhana amagomo osiyanasiyana amangotchedwa kuti mipingo ya ndani? Mipingo ya Khristu. Umo ndi mmene tingauzindikirire mpingo woona. Dzina la Yesu Khristu ndi dzina lokoma zedi, dzina limene aliwonse amene amapembedza amasangalatsidwa nalo. Koma talingalirani, mtazakhala kunena kuti chinyumba china chimene anthu amasonkhana namo analembapo kunena kuti mpingo wa Chintengo. Inuyo nkukhala ndi ganizo labwino lofuna kuwakozera momene analemberamo, kukangofufuta mawu kunena kuti Chintengo ndi kukalembapo kunena kuti Yesu. Ndiye muli mkati mwa ndimene yolemba akakupezeni akhoza kusangalatsidwa nazo kodi mukapeza kunena kuti yayi. Chifukwa chonena kuti chani? Zimene wamakhulupirira ndi zimene mukwalembera ndi zotani? Ndi zosiyana. Ndiye kuti dzina la Yesu Khristu amalikonda koma pachani? Pang'ono eti. Koma mpingo Yesu Khristu tikhoza kudziwira ndi dzina. Lingalirani mmene niyo munabadwa, makolo anu anakupatsani dzina pakufuna kusiyanitsa pakati pa inuyo komanso ndi ana ena amene adzibereka kapena ana ena amene anabereka kale mu nthawi imeneyo. Timaonanso chitsanzo chabwino mu buku la Luka chapter 1 mu verse yake ya 13 pamene mngelo adakapereka dzina kwa Yohane Mbatizi amakamuuza Zakariya kunena kuti pemphero lako kwa Mulungu lamveka, ndipo mkazi wako adzakubalira mwana iwe, ndipo dzina lake udzamutcha Yohane. Ndiye kuti chingakhalenso kwa Mulungu dzina amaliona kuti ndilotani? Ndilofunika. Choncho pamene tikuphunzira zaphunziro limeneli zamene tingauzindikirire mpingo woona, tikuyenera tikadziwa kunena kuti chinthu choyamba mpingo woona tikhoza kuuzindikira potengera ndi dzina. Kodi kumpingo kumene mmasonkhana umadziwika ndi dzina loti chani? Umadziwika ndi dzina lakuti mpingo wa Yesu Khristu kapena sumadziwika ndi dzina lakuti mpingo wa Yesu Khristu? Kodi ngati sumadziwika ndi dzina lakuti mpingo wa Yesu Khristu muli kulingalira kuti mmakhoza? Ayi. Mawu a Mulungu ali kunena bwino kunena kuti mpingo wolondola wa Yesu Khristu tikhoza kudziwa pogwiritsa ntchito dzina umene umadziwika kuti mpingo wa Yesu Khristu. Lingalirani kumene mwachoka takumana anthu ena mwina kuti sifa mpingo Khristu. Kodi kumene ife timasonkhana timakhulupirira zotani pa nkhani imeneyi? Bible apa likutiphunzitsa bwino kunena kuti mpingo woona tikhoza kudziwa ndi dzina. Tsono tiyeni tikazindikira kunena kuti ngati ifeyo kumpingo kumene timasonkhana mpingo sumadziwika ndi dzina lakuti mpingo wa Yesu Khristu, tikazindikira kunena kuti sitili kumpingo wolondola umene Bible limaunena apawo kapena mpingo umene Yesu Khristu anaukhazikitsa apawo. Tiyeni tikaoneni kunena kuti kodi mpingo wa Yesu Khristu tingauzindikirenso motani. Chinthu china cha namba 2 chimene tingakwanitsa kuzindikirira mpingo wa Yesu Khristu ndi malo amene mpingo wa Yesu Khristu unayambira. Malo amene mpingo wa Yesu Khristu unayambira. Tikamaona Bible ili linafotokoza bwino za malo amene mpingo wa Yesu Khristu kodi unayambira. Timaona kuchokera mu buku la mneneri Isaya. Mbuku la mneneri Isaya chapter 2 kuyambira mu verse yake 2 ndi 3 tikapempha welenga kuti mukatwerengere pamenepo pamene tikapeze kuti kodi Bible linalankhulapo chani za malo amene mpingo woona udzayambire. Buku la mneneri Isaya chapter 2. Yesaya 2 verse yake 2 ndi 3. Verse 2. Ndipo pasakhala masiku otsiriza kuti phiri la nyumba ya Yehova lidzakazikika pa nsonga ya mapiri
ndipo lidzakwezedwa pamwamba pa zitunda, mitundu yonse idzasonkhana kumeneko. Verse 3. Ndipo anthu ambiri adzanka nati, tiyeni tikwere kunka ku phiri la Yehova, ku nyumba ya Mulungu wa Yakobo, ndipo iye adzaliphunzitsa za njira zake, ndipo lidzayenda m'mayendedwe ake, chifukwa mu Ziyoni mudzatuluka chilamulo ndi mawu a Yehova kuchokera mu Yerusalemu. Chabwino. Tikamaona za mneneri Yesaya, ndi mmodzi mwa aneneri amene anakhalapo m'masiku akale Yesu Khristu asanabadwe kuthupi pa dziko lapansi. Tsono mneneri Yesaya ameneyu ndi mmodzinso mwa aneneri amene analosera zambiri zokhuzana ndi Yesu Khristu. Tsono pamene mneneri Yesaya amalosera za mpingo, tikamaona mu buku limene la mneneri Yesaya chapter 2 kuyambira verse yake 23 analoserapo zinthu zambiri zokhuzana ndi mpingo. Chinthu choyamba chimene chinena mneneri Yesaya kunena kuti ndipo kudzakhala m'masiku otsiriza, akutuza kunena kuti mpingo Yesu Khristu umenewu udzachitika koma udzakhazikitsidwa m'masiku otani? M'masiku otsiriza. Tikamakamba za masiku otsiriza ndi nthawi ya Yesu Khristu. Paja tikamakamba za nthawi ya Yesu Khristu kapena masiku otsiriza kapena nthawi ya Khristu ndi nthawi imene inayamba mu nthawi imene Yesu Khristu anauka kwa akufa. Tsono so chinthu china pamenepa chimene mneneri Yesaya anachinena pamenepa akunena kuti mu verse yake namba 3 akuti ndipo m'Ziyoni mudzatuluka chilamulo ndi mawu a Yehova kuchokera ku Yerusalemu. Pamene amakamba ndi kuti m'Ziyoni mudzatuluka chilamulo ndi mawu a Yehova kuchokera ku Yerusalemu, mawu akunena kuti ndipo m'Ziyoni mudzatuluka chilamulo amafuna kutanthauza kunena kuti munthu amene adzakhazike mpingo adzakhala munthu wochokera ku fuko la Davide. Munthu amene adzakhazike mpingo adzakhala munthu wochokera ku fuko la Davide. Timaona zimenezi tikamuwerenga mu buku la 2 chapter 5 mu verse yake ya 2 ndi 3 kuti Ziyoni linali phiri limene nyumba ya Davide inali pafupi ndi kumeneko. Choncho akamakamba za Ziyoni m'Baibulo mu amatanthauza za malo a Davide. Pamene amanena kuti ndipo m'Ziyoni mudzatuluka chilamulo, amangofuna kutanthauza nena kuti munthu wochokera ku mbumba ya Davide ndi amene adzakhazike mpingo umenewo. Timaona chitsanzo chabwino kunena kuti Yesu Khristu anali wochokera ku fuko la Davide. Tikamona mu buku la Mateyu chapter 1 mu verse yake ya 1 pamene analembapo kunena kuti ili ndi buku la kubadwa kwa Yesu Khristu, mwana wa Abrahamu, mwana wa Davide. Baibulo limasonyeza bwino kunena kuti Yesu Khristu anali munthu amene anabadwa kuchokera ku mbumba ya ndani? Ya Davide. Tsono so pamenepa analankhulapo chinthu china chonena kuti mawu a Yehova kuchokera ku Yerusalemu. Mawu a Yehova kuchokera ku Yerusalemu. Amangofunanso kutanthauza kunena kuti mawu a Yehova amenewa adzalalikidwa kuchokera ku Yerusalemu. Mawu a Yehova amenewa adzalalikidwa kuyambira ku Yerusalemu. Mpingo udzayambira ku Yerusalemu. Timaona tikamona mu buku la Luka chapter 24 mu verse yake 44 kulekeza 48 owelenga kupemphani kuti mungatiwerengerenso buku limeneli. Luka Luka 24 kuyambira verse yake 44 kulekeza 48. verse 44. Ndipo anati kwa iwo, awa ndi mawuwo ndinayankhula nanu, paja ndinakhala ndi inu kuti ziyenera kukwaniritsidwa zonse zolembedwa za ine m'chilamulo cha Mose ndi aneneri ndi Masalimo. 45. Ndipo anawatsekulira mitima yawo kuti adziwitse malembo. Ndipo anati kwa iwo, kotero kwalembedwa kuti Khristu amve zowawa nauke kwa akufa tsiku lachitatu, ndi kuti kulalikidwe m'dzina lake kulapa ndi kukhululukidwa kwa machimo kwa mitundu yonse kuyambira ku Yerusalemu. Inu ndinu mboni za izi. Zomwe kwambiri.
tikamaona mu verse yake 47 pamene akuwerenga kunena kuti ndikuti kulalikidwe m'dzina lake kulapa ndi kukhululukidwa kwa machimo kwa mitundu yonse kuyambira ku Yerusalemu. Yesu Khristu ali kupereka malo amene atumwi akamalalikira za kukhululukidwa kwa machimo kapena za kulapa akuyenera kuti akayambire akwaza kunena kuti ndikuchani ndi ku Yerusalemu. Anthu akuti mpingo umenewu ukambira kuchani ukambira ku Yerusalemu. Kodi mpingo umenewu ndi zoonadi kuti unambiradi ku Yerusalemu? Tikamaona mu buku la Machitidwe Atumwi chapter 1 verse yake 5 pamene mulembi wa buku Luka analemba kunena kuti koma anali mu Yerusalemu okhala kwa Ayuda amuna opembedza kuchokera ku mtundu uliwonse pasi pa thambo. Tikamaona mu buku la Machitidwe Atumwi chapter 2 pamene timaona kuti mpingo unayambapo, Bible likufotokoza kunena kuti ndipo adalipo anthu Ayuda okhala komwe adalipo anthu Ayuda amene anakasonkhana muchani mu Yerusalemu. Choncho pamene anthu amene wanali mu Yerusalemu tikamatsika kuwerenga mu verse yake ya 14 kukalekeza verse yake 36 buku limene la Machitidwe Atumwi chapter 2 ndi pamene timakaona kunena kuti pamene anamva zimene Simoni Petro anawalalikira anthu mu tsiku limene la Pentekosto mu verse yake 36 mu verse yake 37 anthu wa akurana kutsika mtima anafunsa kunena kuti tidzachita chiyani tsono amuna enu abale. Koma Petro anawayankha iwo anena kuti lapani batizidwani yense wa inu mu dzina la Yesu Khristu kuloza ku chikhululukiro cha machimo anu ndipo mudzandira mphatso ya Mzimu Woyera. Ndipo tikamaona mu verse yake 41 buku limene la Machitidwe mu chapter 2 Bible limatsikimiza bwino lomwe kunena kuti anthu onse amene anamva mawu ake adawulandira mu tsiku limeneli adabatizidwa anthu onse okwana ngati 3,000 kapena kuti anthu 3,000. Ndiye kuti timaona kunena kuti mpingo wa Yesu Khristu unayambiradi ku Yerusalemu mu 33 AD pamene anthu 3,000 adabatizidwa tsiku limodzi. Mpingo Owona tikoza kuzindikira kutengera ndi malo amene mpingo Owona tani unayambira. Kodi ku mpingo kumene niyo muli mpingowo udayambira malo ake ati? Talingalirani. Kodi tosamene tili pano tili mpingo umodzi kodi? Mwina tipeza kunena kuti ayi. Koma kodi ku mpingo kumene ndile timapembedza mpingo udayambira kuti? Tikazindikirani kunena kuti ngati ku mpingo kumene ndine tili mpingo sunayambira ku Yerusalemu, tili kumalo osayenera, tili kumalo olakwika. Tiyeni tisinthe maganizo athu tilape chifukwa tili ku mpingo umene sunayambira kumalo oyenerera. Timaona za mpatuko woyamba umene unayamba kuchokera mu mpingo wa Yesu Khristu umene unayambira ku Roma. Unayambira ku Roma. Ndiye munthu zikachijilika kumakapemphera ku mpingo kumeneko. Kodi uli kuchita zimene Mulungu ananena ngati? Ayi. Chinthu chofunikira ndi chani? Tiyeni titsatireni kunena kuti kodi Mulungu amanena kuti mpingo Owona unayambira kuti? Unayambira ku Yerusalemu. Tiyeni tisakesekeni kunena kuti kodi ndi mpingo umene unayambira ku Yerusalemu. Tikapeza kuti ndi mpingo wa ndani? Mpingo wa Yesu Khristu. Kodi uli kudziwikadi ndi dzina kuti mpingo wa Yesu Khristu? Ngati uli umenewo tiyeni tikakhalemo mmenemo ndiyo linga chonena kuti Mulungu adzatipulumutse mu tsiku lakumaliza kwa moyo uno. Taphunzirapo za mmene tingauzindikirire mpingo woona wa mchipangano cha tsopano chimenechi. Komanso chinthu china cha namba 3 chimene tingauzindikirire mpingo woona, titha kuzindikira mpingo ngati udayamba mu nthawi imene atumwi anali ndi moyo. Ngati mpingo udayamba mu nthawi imene atumwi anali ndi moyo, titha kumvetsetsa izi pakukawerenga mu buku la Marko chapter 9 mu verse yake ya 1. Owerenga tikupemphani kuti mukawerenga mu buku la Marko chapter 9 verse 1. Marko chapter 9 verse yake la 1. Ndipo ananena nawo
Nditu ndinena ndinu kuti alipo ena akuyimirira pano amene sadzalawa ipamonse kufikira akaona ufumu wa Mulungu utadza ndi mphamvu. Zomwe kwambiri mulembi wa buku la Mariko analemba choncho kunena kuti amawu izizi amalankhula kulankhulana ndi atumwi ake aja okwana angati okwana 12. Tsono pa atumwi ake okwana 12 akawuza kunena kuti ndipo ndinena ndinu kuti alipo ena akuyimirira pano amene sadzalawa imfa kufikira ataona ufumu wa Mulungu utadza ndi chani, utadza ndi mphamvu. Paja tikamaphunzira timapeza bwino kunena kuti mawu akuti ufumu ndi mawu akuti mpingo amagwiritsidwa ntchito motani kodi mofanana eti. Ndiye kuti pamene Yesu Khristu amenena kuti ndipo ndinena ndinu kuti alipo ena akuyimirira pano amene sadzalawa imfa konse kufikira ataona ufumu wa Mulungu utadza ndi mphamvu, amafuna kunena kuti kufikira ataona mpingo wa Mulungu utadza ndi chani, utadza ndi mphamvu. Ndiye kuti mukadziwe kuti kodi ufumu umenewu unabwera kapena sunabwere, mutofunika kuti mukayankhe funso lonena kuti kodi atumwi amene ankauza zimeneziwa alipo kulibe. Chifukwa kunena kuti alipo ena inu akuyimirira pano amene sadzalawa imfa kufikira ataona ufumu wa Mulungu utadza ndi chani, utadza ndi mphamvu. Ndiye kuti ngati atumwi kulibe tikadziwanso kuti mpingo unatani, unabwera. Koma ngati atumwi ali ndi moyo tiyentipilizeni kuyang'ana unena kodi mpingo unabwera kapena udzabwera. Kodi tikamakamba za atumwi amenewa anafa motani, tikamafufuza za mabuku ambiri amene amalemba za ambiri za wanthu amatiuza bwino kunena kuti mtumwi womaliza kumwalira mwa atumwi 12 aja ndi mtumwi Yohane amene analemba buku la uthenga wabwino la Yohane, buku la 1 Yohane, buku la 2 Yohane, buku la 3 Yohane, komanso buku la chivumbulutso. Tsono mbiri ili mafotokoza kunena kuti ameneyu ndiye mtumwi womaliza amene anamwalira pakati pa zaka pafupi za 100 AD zimene zinapitazo. Tsono ngati adamwalira pakati pa zaka 100 AD zimene zinapitazo, pano tili mu 2023. Kodi muli kulingalira kunena kuti mpingo unabwera kapena sunabwere? Mwachidzukira ufumu unatani, unabwereti. Kuti mukamvetsetsa izi zimakhala ngati kunena kuti mukaona ana akusewera mukadziwa kuti adadi awo abwera, mukaona ana akusewera mukadziwa kuti adadi awo abwera. Ndiye kuti mukangoona kuti ana sakusewera mmadziwira kuti adadi awo kumeneko sanatani, sanabwere. Koma mukaona ana akusewera mmadziwa kuti adadi awo ajarani, abwera. Tsono kuti alipo ena akuyimirira pano amene sadzalawa imfa kufikira ataona ufumu wa Mulungu utadza ndi mphamvu. Ndiye ngati atumwiwo onsewo anafa, tikuyenera tikazindikira kunena kuti ufumuwo kapena mpingo pamenepo unatani, unayambapo. Choncho tikuyenera tikaphunzira bwino pamenepo kunena kuti mpingo umenewu udayamba mu nthawi imeneyi mu 33 AD. Tikuphunzira kunena kuti mtumwi womaliza anamwalira pafupi pa zaka 100 AD zimene zapitazo. Tikaona kuti kodi mpingo wa Yesu Khristu unayamba adi atumwi ali ndi moyo. Mukaona kunena kuti mpingo wa Yesu Khristu ukayamba mu 33 AD pamene atumwi aja ena anali ndi moyo. Yudasi anatazikweza kale pache. Yudasi anatazikweza. Koma tikapeza kunena kuti nthawi imeneyi nkuti atumwi ena aja ali ndi chani, ali ndi moyo. Tsono taona ninu mpingo wa Khristu wayamba mu 33 AD, mtumwi womaliza kumwalira mu 100 AD. Ndiye kuti mpingo wa Khristu pamene pankulutatani kale utemba kale. Tsono chimpatukoso choyamba chikukakhazikika pa dziko lapansi mu 606 AD. Ndiye kuti patapita zaka 500 chakuti chikhazikitsireni mpingo wa Yesu Khristu pano pa dziko lapansi. Ndiye kuti mpingo wa Yesu Khristu tikoza kuzindikira ngati mpingo unayamba mu nthawi imene atumwi amenewa anali ndi moyo. Tsono mu 606 AD pamene mpatuko woyamba umakakhazikika kuchoka mu mpingo wa Khristu umene umakayambitsidwa ndi Boniface 3, mukaona kunena kuti nthawi imeneyi nkuti atumwi onse ajararani atamwalira kale. Ndiye kuti mpingowu sunayambike mu nthawi yake yotani, yoyenerera potengera ndi mmene mawu a Mulungu
amalankhulira. Choncho mpingo Owona tikhoza kuzindikira ngati mpingo udayamba munthu amene atumwi anali ndi moyo. Timaona kunena kuti mpatuko woyamba tikunena kuti udayamba mu 606 AD umene wa Roman Catholic. Timaona mpingo wa Sisepi ukukatuluka mu Roman Catholic muja mu 1536 AD. Timaona so kuti mpingo wa Mboni za Yehova ukukayamba mu 1844 AD. Komanso mipingo ena yambiri ikupitirizabe kutani kufala potengera ndi mmene anthu ena akumapotezeranso mawu a Mulungu. Choncho mpingo Owona tikhoza kuzindikira ngati mpingo unayamba mu nthawi imene atumwi anali ndi moyo. Komanso chinthu china chimene tingazindikire mpingo Owona ndiyo chinthu chomaliza, tikhoza kuzindikira mpingo Owona umenewu ngati potengera ndi ufumu umene mpingo unayambira. Tikhoza kuzindikira potengera ndi ufumu umene mpingo Owona unayambira. Ndikhulupirira kuti tonse timadziwa bwino za nkhani yokhuzana ndi Daniel. Tikamaphunzira za Daniel kuchokera mu buku la Daniel chapter 2 timaona kunena kuti fumu Nebukadinezara nthawi ine itagona inalota maloro pamene inaona fano lalitali litayimirira, ndipo pamene fano linali chipenyere fumu inaonanso kunena kuti mwala wina wachoka pa phiri wakasema fanoli ndikulipera fanoli lonse ndikutani ndikutha mwalawo kukhazikika pamalopo mwalawo kutani ndikukula ndikukhala wamphamvu. Pamene fumu inalota zimenezi inali kusakasaka anthu onena kuti atanthauzire maloto amenewa. Tsono maloto amenewa mamasulidwe a maloto amasiyana ndi mmene anzathu amadzitcha kunena kuti amamasulira maloto lero potengera ndi kalero. Kalero munthu umati ukalota maloto umenera ungomuza munthu kunena kuti amwene ineyo ndalota maloto ndiye ndifuna munditanthauzire kuti maloto akutanthauza kuti chani. Ndiye munthu uja akamuza kuti ndalota maloto ndikufuna munditanthauzire kuti malotowa ali kunena chani, amene kuti choyambirira akuuze kuti maloto walotawo iweyo maloto wanji, kana akazikupasa matanthauzo a maloto zimene nzosiyana ndi nthawi yathu ino anthu amene amazitcha kuti amatanthauzira maloto. Iweyo mafuna kuti wauzenso kuti analota zakuti. Koma kalero zimafunika ungonena kuti ndalota maloto ndiye ndifuna matanthauzo ake. Choyambirira mundiuze kuti ndalota chani. Choncho tikamawerenga mu buku la Daniel timakwanitsa kuona bwino kunena kuti fumu iyi idawatenga anthu onse amene amakhulupirira munthu imeneyo, amatsenga anthu amene anaphunzira zokhuzana ndi anthu kwambiri kuti amasulire za maloto amenewa, koma anthu onsewa analephera. Ndipo anapeza mneneri wina amene anatanthauzira za maloto amenewa. Timamvetsa bwino za nkhani imeneyi paja tikamaona mu buku la Daniel chapter 2 mu verse yake 44 tikapeza owerenga kuti tikapempha owerenga kuti ngatiwerengere mu buku limeneli kuti mina tikamvetse bwino. Daniel chapter 2 verse 44. Daniel chapter 2 verse 44. Ndipo masiku amafumu aja Mulungu wakumwamba adzayika ufumu woti sudzawulongera ku nthawi zonse, ndi ulamuliro wake sudzasiyipira mtundu wina mtu, koma udzaphwanya ndi kutha mafumu awo onse nudzakhala chikhalire. 45. Zomwe kwambiri. Pamene Daniel akupereka matanthauzo a maloto amene afumu Nebukadinezara analota, chinthu chambirira anawauza bwino ndithu kunena kuti mutu uja munawulota fano wagolide uja ukuyimirira ufumu wanu kapena ufumu umene uli wamphamvu. Tsono Nebukadinezara anali kulamulira kuchokera mu ufumu wa Babylon. Afumu waso fano adalota kunena kuti chifuwa ndi manja ake zinali za silva zimene zimatanthauza ufumu kapena ulamuliro wa amidzi nda Persia
amedi ndabelesi komanso m'mimba ndi mchiuno mwake zinali za mkuwa zimene zimatanthauzanso ufumu wina umene udzabwere amedi ndabelesi akazatha kulamulira ndiwo ufumu wa Agiriki. Ndiye miyendo komanso mapazi akuti mwina munali mwachitsulo komanso mwina mwadongo zimene zimatanthauza ufumu wa Chiroma. Tsono mulembi Daniel akufotokoza kunena kuti ndipo m'masiku ama ufumu aja Mulungu wakumwamba adzayika ufumu woti sudzawonongeka ku nthawi zonse. Pamene ufumu wa Chiroma udzakhala ukulamulira akuti Mulungu adzayika ufumu umene udzakhala wa Mulungu wakumwamba umene sudzawonongeka kwa nthawi zonse. Choncho timaona kunena kuti ufumu umenewu umene amaonena umenewu ndiwo mpingo wa Yesu Khristu. Timapeza izi motani? Timaona mu buku la Luka chapter 2 mu verse yake ya 1 komanso Luka chapter 3 mu verse yake ya 1. Owelenga lero mphani kuti mngolenge pamenepo. Ndipo kunali masiku aja kuti lamulo linatuluka kwa Kaisara Augusto kuti dziko lonse lokhala mwanthu lilembedwe. Luka 3:1. Pa verse 1 ndipo pa chaka cha 15 cha ufumu wa Tiberiyo Kaisara pokhala Pontiyo Pilato kazembe wa Yudeya ndi Herode chiwanga cha Galileya ndi Filipo m'bale wake chiwanga cha dziko la Iturea ndi la Trakoniti ndi Rasinayasi chiwanga cha Abirene. Chabwino. Pamene papa tikaona kunena kuti mu buku la Luka chapter 2 verse 1 komanso Luka chapter 3 verse 1 ali kufotokoza za maufumu a Chiroma amene amalamulira mu nthawi imeneyo pano pa dziko lapansi. Tikamafufuza bwino za mabuku ambiri amakonetsa kunena bwino kunena kuti maufumu amene wa Chiroma, ufumu umene wa Chiroma unayamba kulamulira kuchoka mu 30 BC kukalekeza mu 476 AD. Ndiye kuti pamene Yesu Khristu anabadwa mu nthawi ya ulamuliro koma wachani wa Chiroma. Ndiye kuti mu nthawi ya ulamuliro wa Chiroma pamene Yesu Khristu anabadwa ndi pa Jeremiya kapeza kunena kuti mu buku la Mateyu chapter 16 verse 8 Yesu Khristu akakhazikitsa mpingo. Ndiye kuti tikukaona kunena kuti mpingo wake wa Yesu Khristu ukukayamba koma mu nthawi ya ulamuliro wachani wa Chiroma. Ndiye kuti pamene mpingo wa Yesu Khristu ukukayamba mu nthawi ya ulamuliro wa Chiroma wakhala wakula wakhazikika pa dziko lonse mofanafanamo ndi mmene afumu a Nebukadinezara adaonera mwala osembedwa kuchoka pa phiri utazaphwanya fano nukula nukhala chikhalire nudzadza pa dziko lonse. Choncho mpingo wa Yesu Khristu umenewu udayamba mu ufumu wa Chiroma. Tikunena kuti ufumu wa Chiroma unalekeza kulamulira mu 476 AD. Ino kapsena atsogoleri ano kunena kuti mpingo umene tili uno unayamba mu chaka chanji azikakuza nena kuti wayamba mu 2019 momwemo mukazindikira nena kuti tsono ndili mbali yosakhala bwino, ndili mbali yolakwika chifukwa ufumu sunayambe mu nthawi ya ulamuliro wachani wa ulamuliro wa Chiroma kapena mpingo sunayambe mu nthawi ya ulamuliro wa Chiroma. Taphunzirako za mmene tingauzindikirire mpingo Owona. Taona kuti mpingo Owona likhoza kuzindikira potengera ndi dzina, umadziwika ndi dzina kuti mpingo wa Yesu Khristu. Ukatikaza kuzindikira potengera ndi malo amene onembira umene malo ake ndiko ku Yerusalemu. Taphunzirakonso kuti tikhoza kuzindikira ngati mpingo unayamba mwali ndi moyo, komanso taphunzira kunena kuti tikhoza kuzindikira ngati mpingo udayamba mu nthawi ya imene Aroma amalamulira pa dziko lapansi. Tikamakamba za Roma sikunena za mpingo ene, sikunena za mpingo wa Roma uja umene mova uchayi, koma tikamba za dziko lina tsopano pamene mzinda umene wa Roma umalamulira dziko lonse lapansi. Kodi inuyo kumpingo kumene muliko mpingo udayambadi polenga ndi zimene Mulungu akunenazi? Zita kutheka kunena kuti timapemphera koma kumpingo kumene tili mpingo sunayambe polenga ndi zimene Mulungu akunenazi. Tsono chikufunika ndi chani? Pamene tamva mawu timenena kuti tikhulupirire polenga ndi mmene buku la Roma chapter 10 verse yake 14 limanenera. Pamene
takhulupirira mawuwa timenena kuti tivomereze kunena kuti Yesu Khristu ndiye mpulumutsi wa dziko lapansi potengera ndi mmene buku la Marko chapter 10 verse 32-33 limanenera. Tikavomereza kuti Yesu Khristu ndi mpulumutsi wa dziko lapansi mukuyenera kuti mulape machimo anu potengera ndi mmene buku la Luka chapter 13 mu verse yake ya 3 limanenera. Mukalapa machimo anu ifunikanso ikhale nthawi yabwino imene mubatizidwe mmene monganso mmene buku la Galatiya chapter 3 verse 27 limanenera. Mukabatizidwa tsono mupitirize kukhala okhulupirika mu mpingo wa Yesu Khristu kuti mudzapulumutsidwe motengeranso ndi mmene buku la Chivumbulutso chapter 2 verse yake ya 10 limanenera. Imakhalanso nthawi yabwino imene timakhala nayo pakati pathu imene imerana abale komanso alongo kubwera kutsogolo kuno pamene abale adzayima mbali kuyang'ana abale anzawo komanso alongo adzayima mbali kuyang'ana alongo anzawo pamene wanyimbo wakhala kuimba nyimbo tipempha anthu azifukwa zimenezi kuti abwere kutsogolo kuno. Mulungu odziwa kudalitsa adalitse mawu akewa kwa lero ndi nthawi zonse. Amen.